ko basaluang landung jo Pantai Sunua. Itu baru kito baliak pulo ka kandak tadi. Yo, kandak nan alun mohon basaba, kandak buliah pingkak balaku, nan bek lago lai ka manang, basaba dunsanak manantikan kasabaran dunsanak. Harapan kami, insya Allah kito bagarak datang ka sana. Oi, bakandak lagu dari ka Pangka Tanjuang. Oi, dek Mak Sudir damai malam ko. Lai malam ko, amak di manyo kini. Oi, dek manenggang amak ati nan kanduang. Kalek den kaku tuan ai manih juo. Oi, ragu den adinyo ambo. Dari Putra Sikumbang dipapanjang 20.000 ka lagu iko. Ya, dari Bang Wer, Bang Dani, sarto Dahen dari Padang Panjang. Ya, ucapan salamaik bagurau samalam suntuak, salam kapado dunsanak-dunsanak kito bagurau nan datang di Sawah Tupo pado malam. Dari Bang Bes, sarato da guru Kateng Inel, sarato da guru, dipapanjang pulo kandak dari Bang Gudun ka Bang Dani. Dan dari Putra Sikumbang, Bang Dani, Bang Wer, Dahen. Katai Pulih. Danga dek Bang Bes, kanduang oi jaleh-jaleh. Bia nak denai, Bang Dedi nak mandendangan. Kandak da kudun, kanduang oi dibari juo. Oi denai loyang, oi Bang Hen basapuah ameh. Sasuai bana banganis di jari tangan. Kanduang ko anggan Bang Riri ai mamakai. Dari Bang Bes Perkasa sarato guru, Kateh Inel Sanabule, batamu kito malam kini nak untuang-untuang batali panjang kito nak. Dan sasudah tu dari Solok rautkan pulo ka Batu Balang, Kateh rang Batu Balang, kandak. Ka lagu iko da kudun oi nan bakandak. Oi dek dapek dek kanduang oi kan lai datang. Kandak kana lagu Bang Riri oi agak Tambah tadi dari Dakulun, dari Solok, lautkan ka Batu Balang. Lia. Dan dari Pak Guru, baa pulo kukuak urang Batu Balang, Lia, mandendangkan lagu Rusuah Pangka Tanjuang. Kata pulo ka lagu. Dari Dakulun, Pak Guru satu Bang Ben, dan Bang Edi. Oi uda kudun amak, oi mapapanjang. Oi uda guru amak, oi baitu pulo. Antahlah di den amak, oi di manyo kini. Iyo payah banganis bareh bautang. Oi sadang makan amak tungguan tibo. Oh, antahlah di den ma, ande, oi. Dari Perkasa masih, Bang Bes sarato da guru dan Bang Dedi, sabalun Lusi kateh larang Batu Balang Lia baliak. Lai indak ado ladiang panjang di rumah. Oi, nan dek Bang Bes, da guru lai tibo. Oi, sadang tak ado bana baladiang panjang. Karam den dinyo biai, oi, di manyo kini. Babisiak-bisiak amak, oi, rang nan kayo. Mancaliak bansaik da kudun basalang tinggang. Oi, japuiklah, japuiklah, biai, oi. Jan baibo ati bana Lia, pasan dari Bang Bes sarato da guru. Dari Bang Bes kateh larang kampuang. Sudah tu naiak pulo rang nasi ulang batu Lia. Jan barusuah bana Lia, samo mandoa satu. Kalau liek ati samo tunggu, tunggu samo mantak kito ka nan kuaso, ya bukik runtuah lurah tatimbun ka batang jalan ka subarang manuju Padang pajodohan. Kateh larang kampuang Bang Bes. Kandak da kudun, onde da lah dibari. Ai nan dek Bang Bes da guru kan lai tibo. Di aia putiah Bang Zul oi bamanuang juo. Ai nan taserak onde datangi manjadi. Padi satangkai mak sedi royang pupuluai. Karam den inyo lah tuanai. Tolong Rifka, Dada Kudun, sabalun kito putar ko panjang-panjang, nan Rifka sangat tolong dipulang batu liar. Dan dari Bang Dani, Bang Hen, Bang Wer, Putra Sikumbang, 10.000 lai kito papanjang 20.000, banyak jo lah, dari Padang Panjang.